есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Саб, саб иашьцәа аибашьра иалахәыз урҭ рҭоурых бзиа иҭаҳҳәалоит. Кәарҷиа Џьагон Базала-иԥа, Кәарҷиа Иакәаба Базала-иԥа, Кәарҷиа Ермеи Базала-иԥа, уи са саб иоуп. Сабдуи сандуи Тҟәарчал инхон, жәытәнатә аахыс ҳара нхарҭас иҳамаз уброуп. Хәҩык ахшара рыман, ԥшьҩык аҷкәынцәеи аӡӷабки. Нхацәан иаабаз роуп, аха ҩыџьа иаҳа аҵара иазгәышьуан. Уи саб далгахьан аҵараиурҭатә, арҵаҩратә техникум Аҟәа. Иара убас иара ишьҭанеиуаз аиҵбы Макаргьы далгеит арҵаҩратә техникум, рҵаҩыс Ԥақәашь аус иуан, зны Тҟәарчал иуан. Аибашьра иалагаанӡа абра Аҟәа еиҿкааны иҟан арратә училище. Абраҵәҟьа абри атурбазаҿы убра ҩнык сдырбеит, жәаа-кьыск ауп ианеилыскаа, убра далгахьан абри арратә ҽазыҟаҵаратә училище, аибашьра иалагаанӡа. Аиҳабы аус иуан Тҟәарчал ргылараҿы, ари Иакәабагьы. Аибашьра ианалагаз аамҭазыҳәан сара саб атехникум даналгоз иақәшәеит арра иԥхьо. Аԥхьа иара дақәшәоит, абри Финлиандиа аибашьра цон, Аӡынтәи аибашьра ҳәа иҟан. Абарҭ аҷкәынцәа мызкы-ҩымз ракәын арра ихахьысхьаз, аха убри саб дызлаз агәыԥ убри аибашьра иалашәеит. Иара арра маҵура дахысуан, актәи абри Краснознаменный ҳәа ишеиҭазго сыздыруам, адивизиа, танковая дивизиа аҿы аҩбатәи аполк ҳәа иҟан, убра арра маҵура дахысуан. Ари аибашьра ишаҿыз акәымкәа, аибашьра ду иалагеит. Арҭ аԥышәа змаз дивизиоуп ҳәа иԥхьаӡаны, иаразнак аибашьра иажәырҵоит. Иара адивизиа аԥышәа шамазгьы, аибашьра иалагамҭаз уиаҟара иӷәӷәамызт ирықәлоз раасҭа, ихьаҵра акәхеит. Нас ԥыҭк рҽааизган, еиҭа-еиҭа ажәыларахь ииасуеит. Убраҵәҟьа ахәра иоуит саб, иара адивизиагь, шамахамзар, иалаз рыбжеиҳараҩык ҭахеит. Нас иара уи адивизиа аԥыхны, абригада, атанковая бригада ҳәа иаԥырҵеит, убрахь далашәоит сара сабгьы. Зны абри Ленинград аҵаҟа ажәылара цон, ртанк иақәшәеит ахы. Абылра иалагеит, саб, ну, ихдырра ицәыӡит. Данааԥш, атанк абылра иаҿын, дыҩны дҭҟьаны дымцеит, иҩызцәа ихәыз рыҭгара далагеит. Рызегь ҭигеит, убри азыҳәан иара иааирԥшыз ахаҵара ҳәа агәымшәара амедал ианаршьоит, «Красная звезда» ҳәа иҭыҵуан агазеҭ, убра данырҵоит. Убри ихҭыс иҟаиҵаз ахаҵара иааирԥшыз ҳәа убри атанк аҿы. Еиҭа иҟан аҩбатәи ажәылара. Убри ажәылараҿы абарҭ ртанк, хтанк, анемецк танкқәа абарҭ аиҿахысра ҟалеит. Иара убас иақәшәеит ртанк ахы, иҩызцәа иҭахаз ыҟоуп, ихәны инхаз ыҟоуп. Иара дахьҭатәаз алиук иақәшәеит абри ахы, дыҭыҵыртә иҟамлеит, ихы хәын. Ҩаха-ҩымш абра ишану ала, ҳа ҳазлаԥхьо ала, иара аҳәара ицәыӷәӷәан. Абри ахаҵа, иара стрелок, башенный стрелок занааҭ ыҟан. Ахысра даҿын. Иџьаԥҳаны нынҵәа, имаҷу абџьар икыз ала абас ҟаиҵон, нас ирыхьӡеит. Ари даара ахә ршьеит, хаҵароуп ҳәа иԥхьаӡаны. Абри ахҭыс ҳаздырӡомызт, иара абас инықәырԥшшәа иҳәон. Абри жәаа-кьысқьа ҩышықәса раԥхьа спутник ҳәа Қарҭаа ирымоуп. Абри, абра, абри аҩыза аинформациа ҳаԥхьон. Уи ара шәаԥхьар, шәаргьы ижәбап уа иану. Урҭ аҭак ҟарҵоит, аӡәы иара аҽԥниҳәеит, ақырҭқәа рхацәа рҵәахуан аибашьраан ҳәоума, сыздыруам, уи ус шакәмыз агәра ддыргарц азыҳәа ақырҭқәа ианырҵон. Ҳаи, ишԥаҳҵәахуаз, ҳара ҳфырхацәа Еремеи Кәарҷиа ҳәа, абра информациа иануп спутник, ижәбахьоу сыздыруам. Уи излаҳәо ала, абри ахҭыс ишәасҳәаз зегьы аҳәоит, икәша-мыкәша 100-ҩык рҟынӡа ауаа ҭаирхеит ҳәа рҳәоит, ну, иану уаԥхьара афырхаҵара иаразнак иуҭап. Убра ахәра бааԥс иоуп. Убри ахәра ашьҭахьы Ладожское озеро ҳәа иаҟаз, Ԥсҭазаара амҩа ҳәа иашьҭан, уаҳа царҭа, ҭыҵырҭа амаӡамызт, дышхәыз убра дықәганы дыргоит, иԥсы еиқәдырхоит, 43 шықәсазы ҳәа аҩныҟа дгьежьуеит, школаҿ аусура далагоит, нас аҭаацәара далалоит, ажәакала, абас. Саб абри анаҩстәи иара иеиҵбыз иашьа абри Макар. Ари аучилишьче далгахьеит ҳәа шәасҳәахьеит, даналга ашьҭахьы абри Краснодар аҳабла абра деибашьуан, анаҩсаны ара Аԥсны ираҳаит дхәуп ҳәа 42 шықәса рзы, аха дахьхәыз дадыршьит ҳәа ираҳаит. Аха дахьыршьыз рыздыруамызт, ус акәын ишаҳдыруаз ҳаргьы. Аҵыхәтәан абас 10 шықәса рышьҭахь интернет ала иҳаԥшаауеит, Макар Кәарҷиа джуп ҳәа Керчь аҵаҟа, ақыҭа Ляховка ҳәа иҟоуп. Абрантәи ҳаиханы ҳцеит, аиашьара зегьы. Уа ҳаннеи, ус ҳарҳәоит, деиҭаргеит, аиашьаратә ҳаҭгәын ҟарҵеит, убри Ляховкантәи Васиново ҳәоума иҟоуп ақыҭа, убра дыржит. Ҳанеин, иаҳбеит зегьы, ақыҭауаа еизаны зегьы даара пату ақәҵаны иаҳԥылеит, анышә напы ааганы, иаб, иабдуцәа ахьынхо абра анышә рықәҳаԥсеит иани иаби. Иара дҭахазаап 42 рзыҳәан акәӡам, 44 шықәса рзы аминомиотный полк аҿы офицерын, леитенантын, деиҳабын аус, ахәра иоун, фымш рышьҭахьы ахәышәтәырҭаҿы дахьышьҭаз убра дҭахоит. Гәыбжьанытәқәа иреиуаз Иакәаб захьӡыз абри Кавказ имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын, цәгьала дырхәит, мчыбжьык еиҳаны џьара дкажьын уаҩы димбаӡо, абри инапы абас ихәахәаӡакәан ишыҟаз, еилаӷьеит ахала, ахәа иркхьан данырба. Дызбазгьы анемеццәа роуп. Абри дрымшьӡеит. Излаҟалаз сыздыруам, аплен дақәшәеит. Аплен дақәшәаны дшыҟаз, урыски иареи изларылшаз ибналт. Ибналаны ҳатәқәа рахь иааит. Абарҭ аишьцәа аҩыџьагьы, аиҳаби абри, абри ҟалаанӡа машәыршәа амҩан абри ирота иман амҩаҿ даакылсын, машьынак аауан, иааныскылоит, ианааникыла, иашьа дҭатәоуп. Ана амашьына аныҟәҵа дицтәоуп. Аха ҩ-минуҭк рыда аицәажәаха рмоуӡеит. Аибашьра анцоз еиԥырҵыр акәхеит. Абри анырҳәоз аҩыџьагь ҵәуон, сгәалашәо схәыҷын. Ари нас Қарҭ дҭакын, нас ҳаҭамзаат ҳәа дыриашан, усҟан аплен уанақәшәалак уҭаркуан. 10 шықәса рырҭон, аха нас доурышьҭит, ҳамҭақәа иҭан, ҳҿы данааи, дгьежьны, дыбналан. Ус шәҩык иақәшәахьан, иҭаркит. Аха нас аҳамҭақәа иҭо ицәынхомызт. Ари Европа абжа дахысит, аха деибганы дааит. Абарҭ аԥшьҩыкгьы сара ахацәа абас инатәаны жәабжьқәа арҳәаӡомызт. Хашәҵо абри? Анырҳәа, знык чарак аҟынтәи дгьежьны даан, саб ауаџьаҟ ҳахьаҽыртәаз дсыргәыбзыӷын, акы-ҩба исырҳәеит. Аха ари аҩыза абиографиа змоу, ари аҩыза анысымҩа змоу, аҽаӡәы жәбап, абадақь дасуа иҟам ианымгьы аниҳәа, аха абас иҟан абарҭ ауаа, избан сыздыруам. Абра џьашьахәык шәасҳәап. Ари иӡыз дреиуамзи еиҵбы? Санду рыцҳа, абри данаауа иӡбахә ҳәа еснагь дгәаҟуан. Ҽанык иласҳәаз сыздырам, гәылоума, злоума, маи 10 рзыҳәан иҭахаз рыӡбахә рҳәараны иҟоуп радиола ҳәа, усҟан арадиоқәа апродукторқәа амзи, ашьыжь инатәаз аҭакәажә, абырг ԥҳәыс, асааҭ 10-нӡа абри дырзадыхуамызт, абри иӡбахә лаҳауазар ҳәа. Насгьы иара абри аҵыхәтәан ами даныргаз, иашьцәа аныргоз мышкы ирымгаӡеит. Аҩныргылара иаҿын абри ахәыблы, абраҵәҟьа мелла ианиҵон. Иакәаба дыргеит абригь-абригь амза, Џьагон дыргеит абригь-абригь амза, Еремиа дыргеит, аибашьра дцеит абригь-абригь амза ҳәа. Абарҭ зегьы абыржәы аакьыскьа, абни аҩны, ажәытә ҩны ахьдырбгоз, абри ианиҵаз мелла зегьы абри икыдуп. Изхысҳәааз, насыԥ змоуз ҭаацәан, ԥшьҩык аишьцәа аӷьараҳәа еивагылан, хҩык гьежьит анцәа имчала, абри аӡәк зегь реиҳа ҵарагь змаз еилҟьаз абри убра дҭахеит. Сара ари дыԥсит ҳәа дсыԥхьаӡаӡом. Иахьаҭаху уҟазароуп, ужәлар иахьгылоу убра угылазароуп, умилаҭ ахьгылоу убра угылазароуп, аԥсадгьыл ахьчара анакәха, уи хьаҳәра-ԥаҳәра. Абарҭ џьара ицәыҵагыланы иҽыҵәахит ҳәа абас издыруазҭгьы, аиаша шәасҳәап, згәы ҭаҷаҷоу уаҩны абас схы сыԥхьаӡаӡон, аха иахьа сара абарҭ срылаҽхәоит, иԥсит ҳәагь сыԥхьаӡаӡом. Ари ҿырԥшыгоуп ҳазегь ҳазы. Иара абри аибашьра зегь ҳаиуа ҳзалалаз абарҭ рхыԥша акәзаргьы ҟалап. Есааира.